ఓరి సిన్నదానా నీ ఇంటి దారిల్లోనా పోసోడై పాడుకోనా రింగా రింగా బిర్రాన చేరుకోనా నీ ముందు నిల్చుకోనా చెయ్యేసి ఎత్తుకోనా బంగారంగా. God has a plan for everyone, so I never doubt God's plan. Unexpected things can happen, unfortunate things can happen, but the reason why I'm here is there is still hope. Right? There is a 1% chance, and sometimes that chance is good enough.